Yeah. Rally come on. מדוני קדום רלי המויקי יאק היוד תגוף תסוך תגוף תמורד neki nafamidi HM Records. Da češem liga bedaj taj pas digar aftora imon mahui kemnem shishay pivay khaftora da aftora gam shadavo ay khiyole meknem da gamash mezanem o mas mesham puskay giram baran shmayli khadat khosti mayli majnuni pashti dari tanestem digalayli ghairi ma chantay digada tdodagi dil tatvar blyano mustamej qad vaqti qasam khrida kimagi maytiyam chkhaki madadiyam vaqti peshi diga kasdai tmada fikri tiyam rali ki авторитет намемонад як ҳаёт даре бести бу мухлис тез меброратаёт биё ҳақиқата гуво ба пои пастана забаста нӯшидана дига да ҳеҷ чиз даста назаба ишёри ҳар як кора бирор бирка вараққора қиссака гапои бидара фама шунавандорам ҳаёти мавита гили сирхи прагулкамон ма сӯхтам вақте дастша дастои удамон пашти сухдиён шоидай номбойчи пиён бидам зиқ бидам бенастроени ба дили гирён бидам омадам хона оғоз кардам да блакнот ҳамимат на хотираҳои гузашта барои ма ғаниматан машқи камтар парто кайфа ёд кардами гапота партофти ма баъде қатъи ту фаҳмидам ма ҳаёта ту доди шириниша неки тез гирифтиша ма ба ёдат масти қатъи кимки ёдам маишат сигарети дастам шоидай ки кайки фикри ту мия сарда баъд ма берин мебромад дигметам ти як бор нахости фаҳмидан гапои дуни дил ма мехаридам ишқи тура айё чад ба нархи қимат ки ӯ хост омоди сумдор ёвад ту ба суханаш рафти ва камбағала натофт так сухтанаш а так ма хокистар шидам уже ай пешабадам неки тура пусид қалбат ма гуфтам бас кунака ахир ту кади корта бесум ё баразорта камбағал чанд рефиқон куна намешнавам фарёдта фаришта ишқи санҷишай ё ки ҳақиқатай ки да ишқи ёзи главни рол суми кисатай дискадай кадомемада гуфтай ма ғамзадай е мужик хиддай пишти арусу кам задай хела задай так метарси ай даст натиша ай ёд ахирсанди ту намехоҳи талхиша ай яке бубиниша яке чашми маздаша баъду вақт мефаҳми мегӯй против маздашам ишқ яке мия дардаш ток мезана друнта вақте ё зайнита ё пелша мекушад дарутам вақте иш меқадрит куна зиндатай қабрит куна баъд мефаҳми гапома бахшиш агар қарит куна неки ҳақиқатай чизе ё зира замондай қасам мехра вақте ишқ хаёлаш кори шайтондай вақте ё зайнита ё пелша мекушад дарутам ишқ яке мия дардаш ток мезана друнта Yeah. Rally come on. מדוני קדום רלי המויקי יאק היוד תגוף תסוך תגוף תמורד neki nafamidi HM Records. Da češem liga bedaj taj pas digar aftora imon mahui kemnem shishay pivay khaftora da aftora gam shadavo ay khiyole meknem da gamash mezanem o mas mesham puskay giram baran shmayli khadat khosti mayli majnuni pashti dari tanestem digalayli ghairi ma chantay digada tdodagi dil tatvar blyano mustamej qad vaqti qasam khrida kimagi maytiyam chkhaki madadiyam vaqti peshi diga kasdai tmada fikri tiyam rali ki авторитет намемонад як ҳаёт даре бести бу мухлис тез меброратаёт биё ҳақиқата гуво ба пои паста назабаста нӯшидана дига да ҳеҷ чиз даста назаба ишёри ҳар як кора бирор бирка вараққора қиссака гапои бидара фама шунавандорам ҳаёти мавита гили сирхи прагулкамон ма сӯхтам вақте дастша дастои удамон пашти сухдиён шоидай номбойчи пиён бидам зиқ бидам бенастроени ба дили гирён бидам омадам хона оғоз кардам да блакнот ҳамимат на хотираҳои гузашта барои ма ғаниматан машқи камтар парто кайфа ёд кардами гапота партофти ма баъде қатъи ту фаҳмидам ма ҳаёта ту доди шириниша неки тез гирифтиша ма ба ёдат масти қатъи кимки ёдам маишат сигарети дастам шоидай ки кайки фикри ту мия сарда баъд ма